Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 21 tarík Februari 2023. Azadi TV r fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Bangladec Borma dunú decé mili hámla goré Rohingya dhaáñyor uore. Rohingya ókkolore Bácan Corot far garaibálla UN or modotor aros goijjé Bangladecor Prime Minister e. Rohingya emdadi modot jari rakíbo hoiyé wada diyé South Korea ye. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar hañsattu asé de bell icon gán sibi do. Añárar social media r page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Bangladec Bormar mazóttu Tomru border ot zero point or camp accíl de héçe gelde ek mac age uddá 4687 zon Rohingya ókkolottu oitte sáhara loibar zaga accíl de híyan dahá giyél. Dunú decór mazóttu foijjé de camp híyanot dunú decór bicí security force ókkol táke. Ar Cox's Bazar dhílla hóñsara de kuta kuitta sára camp híyanot International Committee of the Red Cross, ICRC r manúic sára onno honó manúic camp híyanot gólibar ejazot nái. Gelde ek mac age Rohingya dhaáñdde Rohingya Solidarity Organization, RSO ye camp híyanot 1 gónta fán larái solai házar házar Rohingya ókkolore dorbodor, hodunore mari féladde, Rohingya ókkolor gór furai diyé, zere dunú decór border guard e honó kissú goijjé de híyan dahá no za. Hámla hínor ek mac age Bangladecor force ókkole camp híyanot nica fanir hílaf operation solar hoi camp híyanot guli fire goijjíl, zere karwai hínotte Bormaye honó bada no de, ar Rohingya ókkol nizor nizor gór no sára de accíl. Lekin gelde Januarir hádsat Rohingya refugee ókkolottu nizor nizor górot táibar honó mouka no accíl, zere hádsa iíne dhoilla boilla sual ókkol tuladde asé. Maher ókkolor dabi mozin Borma edde Bangladece mili dhoilla boilla torika estemal gorí The Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA re fura félaibolla sar buli hoór. Gelde 2017 ot ARSA r hámlare bahana di Bormar zalem military Rohingyar uore genocide gorí 8 lakor uore Rohingya ókkolore Bangladecot sáhara luwa bail de asé. Bormar zalem military r fúañti fúañti Bangladecor hókumote ARSA r hílaf dhoilla boilla elzam ókkol di case ókkol kúille, zere ARSA ye camp ot nizor control kaim rakíbolla sar buli hoiyé. ARSA border camp híyanot accíl de héçe RSO ye hítarar uore hámla goijjé, zere hámlar waja iín ki híyan sóiyi no óileyo RSO r hámla híinot Bangladec edde Bormar ekí sinta asé de híyan buzá zar. Hókumot ókkole ARSA re fura félaibolla saádde híyan yar age héddur sóiyi gorí buzá no gileyó, eibar sóiyi gorí dahá giyé, zere gelde December or 23 tarík 45 fatar document uggúa zalem military ttu sur há neille de héçe ARSA re fura félaibolla zalem military ye high level meeting goijjé de híyan dahá giyé. International maher ókkole Bangladecor karwair uore sual tuler, zere Bangladece Rohingya refugee mamalar hál tuwar hoi duniyare hoódde asé. Bormar Home Affairs Ministry r The Central Committee for Counter Terrorism or habos iín sur há neille de héçe gelde Januarir 15 tarík foóila media uggúa report goijjíl, zere habos híinot foóila bar Bormar zalem military edde Bangladecor force ókkole mili ARSA r hílaf operation solaiyé de híinor hotá ókkol leikké. Añára Bangladecor border guard force loi meeting gorí ARSA r babote hotá hoiyí, ar meeting híinor juwabot Bangladecor special force e Rohingya camp ot military operation solai ARSA r second in command edde aró dui zon terrorist ókkolore gereftar goijjé. Ar añára intelligence diyé de héçe Bangladece ARSA r leader or fúañti fúañti háit zonor hílaf kanuni action loiyé buli Bormar zalem military r sur há habos híinot leká accíl. Mamala iínot Bangladecor hókumote honó hotá no hoódde híyan dahá zar. Cox's Bazarot asé de Rohingya ókkolore Bácan Cor dhiyat far garaibálla Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina ye UN or modotor aros goijjé de híyan zana giyé. Gelde cómbare UN Resident Coordinator Jan Lewis Prime Minister or fúañti dola óito giyé de héçe híbaye hotá iín hoiyé. Rohingya ókkol ehón kuta kuitta gorí zindigi gorér, ar hítarare Bácan Corot far garailé hítara thiañ hamai bála gorí zindigi gorít faribó buli Hasina ye boyan diyé. Ar híbar hotá mozin Rohingya ókkol nizor zubanot dhiya híbat fonná forit faribó buli hoiyé. Bangladecor hókumote thiañ hóros gorí tuanor hótara asé de dhiya híbat 1 lak Rohingya ókkolor gór banaiyé, ar héçe hána, karun, faní, nala, kélabar zaga de tuanor hótara ailé sáhara loibar zaga ókkol banaiyé de asé. Bangladecor hókumote rahám dahái Rohingya ókkolore sáhara diyé, zere híin ehón decólla fuza óiye buli Prime Minister e hoiyé. Ar híbaye UN ore cúkuriya zanaiyé, zere Rohingya mamala cúru óiye lóti UN e refugee ókkolore modot di zar buli hoiyé. Hasinar dabi mozin Cox's Bazarot ehón Rohingyar gonti bari local maincóttun aró bec óiye, ar Rohingya ókkolólla Cox's Bazarot somaji mosola ókkol soler buli hoiyé. Meeting híbat Jan Lewis or hotá mozin UN e Bangladecore agolóti modot diyé, ar samneyó modot di zaibo buli hoiyé. Gelde roibare Bangladecot asé de South Korear ambassador Lee Jong Kun UNHCR or fúañti mili Cox's Bazar Rohingya camp sófor goijjé de híyan zana giyé. Rohingya ókkolor hálot hondilla híyan saibólla sófor iín goijjé, ar Korean fund loi project ziín soler híinor karwai ókkol saiyé de asé. Registration center, gas baçai de center, faní supply, eco shed de bek banai de center ókkol sai bade ambassador Rohingya refugee ókkol loi hotá hoiyé. Rohingya ókkol wafes nizor decót zai no faredde híinor uore ferecani zahér gorí ambassador Lee r hotá mozin Rohingya mamala yiánor hál refugee ókkolor wafesi buli hoiyé. Koriyaye Rohingya ókkolore modot di zaibo hoi ambassador Lee r hotá mozin Rohingya ziín bec hótarat hás gorí beçiyaine de fuaindore modot dibo buli hoiyé. Gelde 2017 ot Rohingya mamala cúru óiye lóti Koriyar hókumote UN agency adde aró dec bidecor organization ore modot di refugee ókkolore emdadi modot dedde asé. Aijjó fán Koriyaye dholar 23 miliyon thiañ diyé, zentú bec bák UNHCR, UNICEF, IOM, WFP, IFRC adde UNFPA faiyé. Ar gelde 2019 ótte 2022ot Koriyaye 2 lak gas ókkol rifuji ókkolore baçi diyé de híyan dahá gil. Ambassador Lee yar age February 2021ot Rohingya camp sofor goijjíl, zeçé ei bosóror soforot híba Bhasan Chor giyé de híyan zana zar. Zer hóbor eddúr. Ar thaimoror hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitteroré yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.